Hoy, mata na, kay utto na, pagkaon na. Grabe yun siya kalami. Bye. Wow, that's so right. Walang natawa. I'm not even ticklish. With a nude lipstick, and I just get whatever lipstick that I can see, and I put on lipstick after lip tint so that kapoy, basta. Nakita ko, ay, buntis. Grabe naman si Mika Lim. Kaka-check ko lang sa Twitter. Yung iba nag-repost sa kanya, love you man, bye. Sa atin, grabe naman ba? What if may light stick bang may sound? Pag no? Ting! Ready sa position! O, diba? Bloom siya. Tapos pag-press, ay, I'm a little butterfly. Ay, yung sa phone. What if I make a song that goes like... And then it goes like... And then... Something like... So it's a sleigh, di ba? Share mo lang. Ay, Nabulanan ni mo, uy! Ma, ako pagsibala ka diya. Ma, Coldplay ba? Ay na, Coldplay. Ayan. Bala ka. Ay na, ayan, Coldplay. Coldplay, ma. Coldplay. Ay, di ko makanta yun. Hindi ko ba? Mama, kakawa ako. Okay, ma. Uy! Ambot lang ako po. Ay, Coldplay na. Coldplay. Song sa Coldplay. Ay, yung ako na. Ma, ayun. Sige naman kayo makanta ko. Di ko kakanta. Namuli ko. Ay, ba di? Ay, ma. Ay, sige.